Светлана Кичайкинаны хастар ырахтаң ох танып салғаннар. Постарын азыра ыдыхтап сурынчатханын кӧріп, крестьян-фермер хониның тоғынҷызы сах андох пуғдай ур пирді. 2000-ға чағын хасха піди кӱнде ле 15-20 кӧнек ас хорадылча. Анаң пасха азыхха кӧг от парча. Хасха суғ кирек ле, аннаңар мындох улуғ нимес тулғор тимнелген. Чазы толдыра чайылған ах чахайахтар чіли толпарча суғда хастар. Ачын хустарнаң оларны харанда хадарча. Че сала ӧс парғанда киикченнер дее сағам хорғыстығ нимес. Таныхтирға кирек, Виктор Шулбаевтің хонинда ікі аймах хус ӧскірілче. Ол санда Италиядағы кӧрім, аның кӧдірімі 6-8 килограммға читче, пары ла 700 грамм пасча. Идінҷектің сағызында ине хастар ӧскіріп, нымырхалар чарылдырып, піспиҷектерні республикаҷа тарадарға. Хоныхтың пос инкубаторлары пар, пір саңай 46 000 нымырха салылча, хас иді садығға парарох. Саяногорскта полғам, Минусинскта, это, звонил в министерство края, сельхозуправление, сурам. Сірернің гусеферма хайда пар в крае? В крае гусеферма айтханнар чоғыл. Ну и так что, я думаю, Красноярск город-миллионник, и ит кирек полар. Хастардаң пасха Виктор Соломонович ӧртек ӧскір кӧрерге сағыныбысхан. Оларның саны 300-ке чағын. 2 айлығ индоуткаларға кӱнде сағам 20 килограмм ас урылча. Оларға алынҷа хайығ кирек. Удур-тӧдір хахлазып, палығлығ пол парчалар, аннаңар ферма тоғынҷыларына им сӱртерге дее килісче. Чайғыда ӧртектердең хастар кӧп сабазын тасхар полчалар, иирзер оларны ӧнетін тимнелген пӱдірігзер кирчелер. Мындох чылығ пирчеткен бурдар тіп тиріглер ілілчелер. Сағам олар тузаланылбинчалар, че наа ла чарылған піспиҷектерге олар киректер ле. Я, анда чылығ, хайдағ температура кирек, 30 градус. 28. Устанавливать итчем, и вот олар кічіглер. Таңахтар 500 штук под один брудер. А хастар 250, 300. Крестьян-фермер хониның пазы наа киректі азырға 10 миллион салковай хоратхан. Аның чарымы грант ахчазына килісче. Хазна хабазы улуғ даа проекттерні чуртасха кирерге полысчатханы идінҷекті ӧріндірче. Амды идінҷек хус санын 5000-ға теере ӧскірібізерге сағыстығ.